Tolong. Tat, jago. Tolong. Tat. Eh, sakik palo lah. Abih kopi tadi, Miang? Iyo, iyo, Miang. Eh, alah. Dah, dah, dah. Tolong acik dah. Ah, dah. Kawan nak kerasukan bawah dah. Di ma? Di bawah dah. Eh. Woi, dah, dah, woi, dah, dah, dah. Bang, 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 bang. Capek dah. Aduh, anak. Ni duo. Ah, yang kawan tu. Cepat tu kan tadi dah. Oh, cari, cari apa lah? Itu kawan tu. Iyo lah. Astagfirullahaladzim. Woi. Wah. Astagfirullah. Dek a den ko. Lah, ma? A tujuan kalian kamari ka hutan nan talarang ko? Dek bisa kek iko. Tadi awak ka siko samo kawan nak, rencananyo ka ambiak video lah. Emang a dek bisa kek iko kajadiannyo? Ah, tembak, tembak lagi, Miang. Adi, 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 adi. Ah. Ah. Ka ma dah? Eh, anak ketek, bukan lah banyak tanyo lai. Kawan. Ado dak guno yo, Diak, Diak, kan. Kami nanyo jalan ka Polak Pinus, di dalam tu ka ma jalan, Diak? Sio-sio kojo tu mah dah. Iyo, anak ketek jadi dangan ni. Kebanyakan nonton sinetron tu mah. Iyo. Pengaruh Indosiar pakai cik urang. Iyo, al. Eh, paniang, paniang. Paniang pacak tu, kawan. Ka mano-mano ang baok den ko, Miang? Ka video dulu, beko ado tampek rancaknyo. Lah basah-basah den nah. Jauah den ko. Ko nan ang kecek rancak utan ang ko. Oh, itu dah dulu, beko rancaknyo. Aduh, hebat utan ang ni, Miang. Ado rancak. Rancak cek ang ko. Ado. Weh, iyo rancak tampek ang eh. Itu den bawa ang ka siko tadi. Ko bantuak ko lai ndak ado antu agai siko, Miang. Eh, ndak ado. Ko ndak ado, ndak ado antunyo, pacik nak dang ko. Bagak lah awak pado antunyo. Eh. Eh, istirahat lu. Tolong, tolong, Andika, tolong, Andika, Andika, tolong. Di ma, Dan? Tolong, Andika. Dan. Oh, jadi gitu ceritonyo. Nan kini giko se lah, ibarat kato kito masuak ka rumah urang, baco salam, dan di mano pun kito barado, dijago sopan santunnyo dan perbuatan yang elok. Nan ciek lai, jan mano-mano surang, jan ado setannyo. Nan kini itu se lah, ari dek lah ka magrib, mau kito pulang lai. Lah. kawan-kawan yang mana pun Anda berada, jangan lupa saksikan film Maranuang di channel YouTube 51_7 Production. Jangan lupa subscribe dan like. Apa tadi? Oh, gitu caritonyo. Lagi. Gitu ya.